Dans un petit village entouré de baobabs majestueux, Demba et Modou étaient inséparables. Depuis leur enfance, ils partageaient tout, leur joie, leurs peines et leurs rêves. Mais un jour, une belle jeune femme appelée Fatou bouleversa leur amitié. Demba aimait Fatou d'un amour profond, mais il n'avait jamais osé lui avouer ses sentiments. Malheureusement pour lui, Fatou ne voyait que Modou. Chaque fois qu'elle croisait son chemin, son sourire illuminait son visage. Modou, bien que flatté par l'attention de Fatou, n'était pas encore prêt à s'engager. Demba, rongé par la jalousie, sentit son cœur s'assombrir. Il commença à se persuader que Modou lui avait volé Fatou, même si son ami ignorait tout des sentiments de Demba. Chaque regard échangé entre Fatou et Modou devenait pour Demba une nouvelle blessure. Un soir, alors que le soleil se couchait sur le village, Demba invita Modou à aller pêcher près du fleuve. Sous les étoiles scintillantes, une tension pesante régnait entre eux. Lorsqu'ils étaient seuls, loin des regards indiscrets, Demba confronta Modou. Une dispute éclata, alimentée par la jalousie et la frustration. Dans un accès de rage, Demba frappa Modou avec une pierre. Modou s'effondra et le silence de la nuit fut rompu par le bruit de l'eau lorsque Demba poussa le corps de son ami dans le fleuve. Pris de panique, il rentra au village, le cœur lourd mais décidé à cacher son crime. Les jours passèrent. Et bien que les villageois s'inquiètent de l'absence de Modou, Demba prétendit ne rien savoir. Mais bientôt, d'étranges événements commencèrent à se produire. Chaque nuit, Demba entendait une voix murmurer son nom. Des bruits de pas résonnaient autour de sa case et une silhouette floue semblait apparaître au bord du fleuve. Les villageois disaient que l'esprit de Modou était revenu pour réclamer justice. Une nuit, alors que Demba dormait, il se réveilla en sursaut pour voir l'esprit de Modou debout devant lui. Ses yeux étaient remplis de douleur et de reproches. « Pourquoi, Demba? Pourquoi m'as-tu trahi ?» Terrifié, Demba tenta de fuir, mais où qu'il aille, l'esprit de Modou le suivait. Sa santé mentale se dégradait rapidement. Il voyait Modou dans les reflets de l'eau, dans les ombres des arbres et même dans les sourires des villageois. Un soir, n'en pouvant plus, Demba courut vers le fleuve où il avait commis son crime. Sous la lune pleine, il hurla « Pardonne-moi, Modou, je n'en peux plus !» Mais l'esprit ne disparut pas. Pris d'un désespoir total, Demba plongea dans le fleuve, espérant échapper à la vengeance de son ami. Cependant, les eaux sombres le saisirent et l'entraînèrent vers le fond. Le lendemain, les villageois retrouvèrent son corps près de celui de Modou, qui avait refait surface. Certains dirent que c'était la justice divine. D'autres chuchotaient que l'amour et la jalousie avaient détruit deux âmes. Quant à Fatou, elle disparut peu de temps après, emportant avec elle les souvenirs de cette tragédie. Depuis ce jour, au bord du fleuve, on dit que deux ombres dansent sous la lumière de la lune, celle de Demba et Modou, condamnés à errer pour l'éternité.